Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Frajtak z kreatywnie.com. Dziś mam dla Ciebie zimowy widok za oknem, technikę Stone Art Power Text i efekt mchu, a wszystko zaczynam od przekładki styropianowej, którą zrobię z talerza i tą przekładkę będę umieszczać w 16 cm medalionie. Najpierw tą przekładkę muszę porządnie dopasować, tak, żeby ona mi dobrze weszła do środka medalionu. I kiedy mam ją gotową, wycinam z papieru, który jest papierem przekładkowym, makietowym, czyli grubszym, okno. Następnie to okno wycinam bardzo dokładnie również wewnątrz, te wszystkie małe okienka i odrysowuję je na styropianie. Następnie muszę je na tej przekładce odrobinę pomniejszyć. Ja je będę chciała na nią przykleić, w związku z tym, żeby ono mi nie wpadło do środka, ten otwór będzie odrobinę mniejszy, na tyle mniejszy, że ukryje się pod ramą, ale jednocześnie będzie można je swobodnie na tym umieścić. W tej chwili użyję Power Textu w kolorze Bluish Grey, czyli szarym. Tego Power Textu potrzeba bardzo niewiele. Naprawdę wystarczy praktycznie może łyżka, żeby tą technikę Stone Art sobie na takiej mini formie poćwiczyć. Po nałożeniu Power Textu, kiedy jeszcze jest mokry, posypuję wszystko proszkiem Stone Art. Jest to proszek celulozowy. Następnie, tak jak widać, ja to ręką bardziej wklepuję niż pocieram. I kiedy ten Stone Art połączy się z Power Textem, zaczynam pocierać ręką. Następnie kładę drugą warstwę, która da mi taką strukturę starego muru, ale nie kładę jej na całość, jedynie w wybranych miejscach i tak samo najpierw wciskam proszek celulozowy w Power Text i kiedy się zwiąże, zaczynam dokładnie pocierać ręką. Pasta Darvi Extra Light to jest moja resztka dosyć kruchej pasty i muszę powiedzieć, że zrobienie z niej cegiełek to nie była prosta sprawa, dlatego że przez to, że ta pasta była bardzo długo używana, zaczyna się kruszyć pod pędzlem, ale jakoś sobie z tym poradziłam. To nie miało być precyzyjne, mur miał być bardzo stary, w związku z tym te cegiełki przykleiłam i w momencie, kiedy jeszcze Power Text jest mokry, również na cegiełkach, posypię wszystko proszkiem Stone Art, czyli proszkiem celulozowym i ponownie oczyszczę. Czyli ważne jest to, żeby też najpierw ten proszek Stone Art za pomocą w tym przypadku pędzla docisnąć, a dopiero później się go pozbywać, żeby on zdążył chwycić po prostu kontakt z Power Textem i się z nim połączyć. Wtedy powstanie super ciekawa struktura. Power Text utwardza tą masę. Muszę powiedzieć, to nie ma znaczenia wewnątrz bombki, ale gdyby ta dekoracja dotyczyła na przykład doniczki, to można ją wykorzystać nawet na zewnątrz. W przypadku proszku Stone Art przyda się też jakieś zabezpieczenie typu wosk albo lakier, ale możecie być pewni, że ta dekoracja będzie twarda jak plastik po wysuszeniu masy utwardzonej Power Textem. Następnie, żeby nie było tak sterylnie i jasno, użyję patyny Bister. W tym przypadku używam koloru brązowego i dodam również akcenty w kolorze żółtym. W tej chwili to wydaje się zbyt mocne, ale po wysuszeniu ta patyna robi się bardziej subtelna i zostaje taki ciekawy efekt, który wzmocni również efekt mchu. Jako efekt mchu używam pasty o tej nazwie, która jest w dwóch kolorach, ciemnozielony i jasnozielony. Ja tu się będę troszkę męczyć z tą pastą, używam do tego też i wpatułki i patyczka, tylko dlatego, że jest to końcówka i postanowiłam zużyć ją do końca i ten zielony, ciemnozielony kolor to jest kolor z samego dna. Ale to nie znaczy, że nie spełni swojej funkcji, tylko troszkę trudniej mi się przyklejał. Po co jest ten jasny kolor w przypadku dwuskładnikowych tych past do mchu? Dlatego, że to cieniowanie jasnym kolorem doda głębi i sprawi, że ten wosk będzie wydawał się bardziej naturalny. Także warto użyć dwóch kolorów. Jest jeszcze taki kolor trawy, więc też można dodać trzeci kolor i to będzie zawsze o wiele naturalniej wyglądało, niż gdyby to był jeden. I teraz mój najbardziej ulubiony moment to jest nagrzewanie tego mchu za pomocą nagrzewnicy i ta nagrzewnica powoduje, że on puchnie i robią się takie małe bąbelki jak na prawdziwym mchu poroście. No jest to po prostu mega ciekawe zjawisko do obserwowania, także polecam przyjrzeć się bliżej.
Zostało mi troszkę z boku patyny bister i postanowiłam nią poprawić odrobinę okienko, żeby ten biały papier powycinany nie świecił nam po oczach i żeby jakby to wszystko zbrązowić. Także patynuję sobie moje wycięte tekturowe okienko, a następnie za pomocą kleju hobby wszystko przyklejam do mojego styropianu, do podkładki już w tej chwili kamiennej, czyli po dociśnięciu ten klej dosyć szybko łapie kontakt, można go odrobinkę podgrzać, żeby wysuszyć. I teraz potrzebny mi będzie inny fragment tego samego papieru z okienkami i kosteczki dwustronnie klejące, które są jednocześnie kosteczkami dystansującymi, czyli one wprowadzą taki dodatkowy wymiar w tle i ten widok będzie od okienka oddalony. Nie muszę z tego robić całej okrągłej przekładki, dlatego że tył bombki będzie kompletnie ukryty i wystarczy tylko nacelować na okno i po prostu przykleić. Oczywiście ten widok z tyłu można również ozdobić pastą śniegową bądź brokatem, jakby jest tu pełna dowolność. No i teraz zajmę się tyłem bombki. Muszę przyznać, że jest to dla mnie pewien eksperyment, dlatego że po pierwsze tył bombki mam uszkodzony, ten medalion jest ukruszony, więc chciałam, żeby go czymś przykryć, a po drugie używam resztki dosyć przesuszonej pasty Darvi, dlatego pracuje się z nią troszeczkę inaczej niż wtedy, kiedy ona jest świeża. Pomalowałam medalion białym podkładem akrylowym, żeby zrobił się matowy. Następnie biorę klej hobby, ten sam, który przed chwilą i nakładam niezbyt dużą ilość tego kleju na całość tutaj medalionu, po to, żeby mieć na czym przykleić pastę. Ta pasta sama w sobie jakby nie jest klejąca, dlatego ten klej pod spodem jest dosyć niezbędny. No i biorę tą resztkę mojej pasty, która już nie jest zbyt świeża i nie jest zbyt wilgotna, zaczyna się trochę kruszyć i ciężko z niej wydobyć takie precyzyjne elementy, więc rozpłaszczam ją bezpośrednio na medalionie. Normalnie zrobiłabym to na folijce obok i przyklejałabym gotowe elementy, ale zrobię tą strukturę tym razem troszkę eksperymentalnie inaczej. Rozpłaszczam i wygładzam to dłońmi bezpośrednio na medalionie i teraz za chwilkę użyję czegoś, na co dosyć długo czekałam, bo stempla z motywem deski. Kupiłam go bardzo dawno temu, licząc na to, że uda mi się go użyć w czymś rustykalnym, no i wyszło mi na to, że właśnie przy tym medalionie mi się przyda, więc ten stempel jest kauczukowy, w związku z czym się wygina. Można go dopasować do kształtu tego medalionu. Nie jest to zbyt eleganckie i nie jest to zbyt precyzyjne. O wiele prościej byłoby stworzyć deski na płasko i umieszczać je i przyklejać jakby na bombce po wcześniejszym przygotowaniu, ale tak jak wspomniałam, ta pasta jest na to za krucha. I teraz tak, po odciśnięciu my tych słojów tak dokładnie nie widzimy, dlatego wydobędę je za pomocą tej samej patyny Bister w kolorze brązowym i muszę powiedzieć, że ona na mokro jest o wiele piękniejsza niż na sucho. Po wyschnięciu robi się blada, a na mokro te piękne niuanse, wszystkie jakby deski są totalnie widoczne. No ale ja sobie też z tym poradzę, bo po wysuszeniu tej patyny Bister, nawet kiedy ten efekt nie będzie już tak wibrujący i tak po prostu dokładny, użyję po prostu ponownie białego podkładu akrylowego, żeby tym razem na biało uwidocznić te deski. Będę używała, tak jak tutaj widać, pędzla Standarino. Jest to pędzel, który jest płaski. Wystarczy go położyć, a nie trzymać w pionie, po to, żeby uzyskać delikatniejszy efekt tak zwanego suchego pędzla. Oczywiście tej farby czy podkładu nie może być na tym pędzlu też zbyt dużo, to nie może być mokre, ale dzięki temu można, że ten pędzel jest jakby w tym sam w sobie już pomocny, można uzyskać efekt suchego pędzla w stosunkowo prosty sposób i teraz uwidaczniam ponownie całą moją strukturę desek, no i wyszedł mi medalion bardzo rustykalny.
Ta rustykalność tego medalionu wiąże się też z tym, że ma bardzo duży kontrast między przednim szkiełkiem a tylną częścią właśnie medalionu, dlatego całość okleiłam taśmą dwustronnie klejącą i przykleiłam na niego taśmę ozdobną, która przykryje właśnie to łączenie między tyłem a przodem. I na tym mój projekt będzie skończony. Zostaw koniecznie parę słów od siebie, powiedz, czy Ci się podobało, czy jakieś techniki Cię zaintrygowały. Wszystkie produkty znajdziesz w opisie, są tam nazwy i linki do tych produktów. No i będzie mi miło zobaczyć się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już niedługo. Do zobaczenia. Pa!